325, direction Quai de la Gare. Avenue du Château.
Saint-Mandé.
mes frères, laisse-moi finir. Je t'ai pas dit forcément que. J'ai même pas forcément parlé là de ma position économique sur tout ça. Mais je veux dire, je préférerais pour l'instant que au moins un mec comme Trump qui soit honnête, moi tu te fous pas de la gueule des gens, même si c'est un bâtard, plutôt qu'un mec comme Macron qui regarde directement sur son salaire à sa femme, cache au fond c'est le fait qu'il construit tout ses trucs. Voilà, au moins, c'est la moindre des choses. Il y a 2 ans, Macron disait qu'il allait pas décaler l'âge à le départ à la retraite. Route de Chabrol. Moi j'attends le moment où il faut foutre un 49.3. Parce que là, quand il faut foutre un 49.3, ça va déjà être la merde. Ils sont déjà en 11e, mais c'est long. Ils savent très bien qu'il y aura des colonnes de CRS qui vont être là pour leur péter la gueule. Mais quand t'as 5000 mecs devant toi. C'est ça, quand t'es 50. Non mais moi j'ai voté, moi pendant les présidentielles j'ai voté. Moi je vote dès qu'on me demande de voter. Là on m'a proposé de voter Premier tour, pour la t'as voté réforme de retraite. Non, ils sont en train de décider ça entre eux. T'as voté qui premier tour déjà Mélenchon. Ah oui. Je sais pas, je voulais voter des gens là ça. Deuxième tour, t'as voté C'est pour ça qu'il n'y a pas beaucoup. Après il y a beaucoup de mecs chez la UPS qui sont payés pour voter ça en compte. Ah oui, il y en a beaucoup qui sont pour Politique, c'est bizarre parce que tu sais quand ils mettent sur Insta, tu sais, il y a le site de l'Assemblée nationale et avec les places et les votes. Ouais. Bah, sur les. C'était quoi la loi au début de l'année là Ah oui, il y avait un truc comme ça, c'était pour. Genre une loi pro-Macron, mais vraiment à 100%. Bah, je sais pas, il y a 20 votes de la NUPES qui sont allés pour Renaissance. Mais là, t'as. Bizarre. Et là, t'as Macron, de toute façon, il faut changer tout le code du travail. Il faut le simplifier. Après, j'ai envie de te dire, NUPES, il y a des socialistes. Voilà. Il y a des socialistes et il y a des écolos. C'est ça pour. Si on peut. Mais ouais, non mais PC, voilà. Le PCF de. Voilà. Justement, le PCF de comment il s'appelle là Non, École vétérinaire. Il en fait plus partie. Là, comment il s'appelle Mais non, ça c'est NPA ça. Oui, Il siège pas à l'Assemblée, de toute façon. Général de Gaulle.
Haussmann. Onde Tolbiac. Terminus, nous vous invitons à descendre. À bientôt sur les lignes RATP.